35 aña. Ken por a pensa ku e mucha hòmber yòn ku tabata ku e djòp, vakansi djòp den hospital na Boneiru, ora ku a yega e momentu ku e lijkenverzorger, e preparadó di defuntu di Boneiru a haña un aksidente, anto ken por a sigui. M'a tuma e kurashi, siendo un gai hopi yòn e tempu ei, Di a tuma kurashi bai, mi tabata e úniko hende hòmber riba warda e anochi ei huntu ku, en pas deskanse, zuster Mona Cecilia i tambe zuster Friedi Gravenhorst. Nan a pusha mi ku e trabou, nan di ku mi, Chalta, bo tin ku bai. Ya, bo ta den bo vakansi job, bo ta bo ta bai no ni moda di hasi. Kiko a keda mi pa hasi di bai? Nunka mi bini mi nan bini a siña pa mi bai drecha morto, mi a siña pa mi drecha bibu. Pero, ya, e tabata parti di e trabou e tempu ei, mi a bai hasié, anto ora di dia habri maña mi ku e señora sintá ei, ku ta Sir. Sir tabata komandá e tempu ei. Maña hopi reklamo den komienso, mi no ta nenga. Nan a reklamá Sir, Sir por konfirmá esei. Ki mishi un mucha hòmber yòn asina i ta bai drecha morto? Sir a bisa nan, E por ta yòn, pero el a hasi trabou manera ku Sir tabata deseá pa el a hasié. Maña konfiansa, m'a bai hasi e trabou. I a lo largo m'a legu mai di atendé ku hende bibu. M'a gusta e trabou di e mortonan. M'a bai Kòrsou bai traha. Pero Miami ke reto na Puerto Rico kaminda ku Miami ku mi mester a bai bai traha. Tabata vakansi ku m'a bai, m'a probechá pa mi por a hal mi papelnan. Pa mi por bisa ku mi ta un preparadó di morto sertifiká. Mi ta hopi agradesido na Maga ku e crew kompleto, Leroy, Pa, Indra, Chantal, e konfiansa ku nan a duna den mi i ami tambe a duna nan bèk. I awe mi por bisa ku mi no ta e úniko Preparadó di morto na Boneiru. Mi no ta e úniko preparadó di defuntu. Al kontrali, nos tin mas. So Pa tambe bai siña, Indra tambe bai siña, Leroy a profeshonalisá su mes, bai hopi mas leu, pero mi ta super orguyoso di dos hóben ku sí a tuma e reto banda di mi i ku te ke dia djawe nan ta mi asistentenan. Te ora mi hise korona ki buta un banda, anto bisa nan, No, nan ta bosan trabou esaki ta keda. Ta Gilberto Martes i tambe Sumali Mercera. Pero Cumpliendo 35 aña den e trabou aki shonan mi ta hopi pero hopi contento cu mi a yega e cantidad di aña aki y nan a pidi mi bay un par mas. Nos por bay un par mas tanten cu e curpa ta duna. Tanten cu e curpa ta duna, tanten cu nos tin bida, salud, forsa, nos ta sigui.